Sehat daging ibaba, mejuah-juah isi jabunta, pasu-pasu Tuhan kap man banta. Erbuah bage sabahta, merih manuk asuhenta, e pe bekas pemere Dibata. Ban meriah ukurta, mari puji gelarNa, suraklah haleluya. Tanda meriah ukurta, sampati temanta, persembahken kap si mehulina. Oh, sawit enda, sawit sedenda. Oh, wah. Rumahna jo, Kak Rudo. Rumahna jo, do. Samping lapangan bola kera. Oh, dalanna. Enda me lokasi ndai. Lokasi rencana tapak gereja Sungai Asam Ngabang. Ngabang. Oh. La pernah sijumpai, lang? Tuhan, ah? Kalian itu jumpai sekarang. Jumpai lah. Jumpai, banci. Langsung enggo jumpai. Enggo pernah kita jumpa. Engko ndekah. Oh, kaplingken, ah. Saya dia kaplingken, tah. Tanah si deban kaplingken. Geluh enda lit kerina paksana, lit meriah, lit ka paksa susah. Ayo, Kak. Kosong, eh. Mantap kali. Mis kari isi de tasar sing kali sawit 50 batang. Mis panen. Panen. Lumayan nambah-nambah belanjaan. Belanja masuk gereja kau. Bongkar kerina sawit e lebe. Oh, ingan gereja saja bongkar. Banci setengah ini. Lah, sangana plasma ya. Karaben maka mulih. Jadi si tawarken e mbarin apa? Arah ujung bage. Oh, ya, tapi silit balang dalan langsung berbatasan ras dalan. Ada pernah ko pe kula tendinta turah ka kebiaren. Mindo gegeh man Tuhan Dibata. Alu meteruk ukur penampatna pindo lah, gelah berekenna serpang kula. Rencana panitia lahan enda, Bang? Iya, enggo sangat mejile kal. Adi bere pasu-pasu Tuhan dah nu banci lah enda dat kita lahan e. Wakap, sikap, wakap. Ya, Dibata gelarna kari si erbelas. Pusuh peraten nimpalta kaban mergana enda. Si banci arihken nge, ia pe labo gelarna dah ndu ertak-tak kal. Jadi enggo ikataken kerna guna gereja. Oh. Si ajang kari dah ndu. Kerna senta la lit, bicara si cicil pe. Tek ngaku. Jadi, kaban mergana enda, banci nge kari arih-arih ras ia, lalu metahat ras ia arih-arih, lalu ia. Engka, mbera-mbera kari dah ndu. Lahan enda, langa ikapling-kaplingkenna. Woi, bas kota nari ras bas Pasar Hitam nari dah ndu. Woi, begi nge. Kereta lewat. Pe janah begi nge, engka erkebaktin la terganggu kerna suara kebisingen kendaraan si lewat la terganggu. Mejile bagelah menurut aku. sudah ya. Ini bagian buka lahan deh. La pe alat berat dahndu berupa bulldozer, bicara road grader saja pe ngerataken senda. Bas mejile. Jadi, ban kade. Kita kuncina bas musim kemarau kita ngerataken, ya. Arah road grader saja enda bahan. Iya. Si pindo cara 10 batang aja dekat tabah yang kemsiat gereja. Taneh si jenda buang ku rata ku. Jadi dalan. Oh, mejile, merata ia. Pindo ka nu grader perkebunan ah enda guna ngerataken seh. Oh, ya, jadi enda ndai kam berkat kita Pontianak nari, ergun Pontianak, seh jenda jumpa kita ras serayan si Ngabang ras Sungai Asam. Iajakna kita ku lokasi rencana, ya, mbangun gereja bagelah, ndarami tapak enda gelarna. Enda kebetulan kebun sawit enda pe kalak Karo empuna, merga Kaban, ras ia pe memang waktu perjumpaan sengitang-tangna, nina makana adi ku gereja banci kubereken nina. Jadi dengan harga waktu e adi la salah 1 hektar 400 juta nina. Ya, jadi enda memang adi dari segi tempat enda strategis sebab enda adi empat ada 200 meter ngenca enggo dalan belin. Enda urukna mikin, enda uruk cege dalan belin e pe terus dunge lanjut ku juduh. Ku perusahaan. Lit perusahaan. Ah, ja. Jadi artina dalan enda enggo me enda dalan standar bagi dalan umum. Si la mungkin ditutup. Jadi enda suna pas kai gelehok nene mikin sudutna. Oh. Sudut. Enda. Sebab oh pe jumane suna nina singe 6 hektar kuakap enda gine. Jadi man gereja banci kubereken 1 hektar, ntah pe asa kai kena ngasup. Jadi enda me rencana, jadi man kam i bas BP Klasis, kuakap banci sampatindu kami rukur guna banci ngelitken tapak enda, terkhusus mengenai penggalangan dana lah. Gelah makana tuhu-tuhu banci erbelangna Berita Si Meriah, gelah perminggunta Ngabang Sungai Asam pe enggo lit gerejana. Sebab memang adi Parindu kam enggo lit, mekin enggo sibangun pe, hanya jenda langa ras jenda pe potensi guna jemaatta pe mbelin. Makana ras-ras kita ngusahaken, cam bagelah enda me i bas kami runggun Pontianak nari guna jadi pertimbangan man peserta sidang Klasis Jakarta Kalimantan. Nah, bujur mejuah-juah, salam sehat kita kerina. Dengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkongku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, lah atan bas kiniulin. Kam Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas ndalani geluhku, lah ula celusna hengku.